Andorang so tamulai ibadatta, martangiang ma hita saluhutna. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 11, ayat 1 dohot 2, Aha ma endehononku. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia na tumopa langit dohot tano on. Amin. Pinuji ma Debata, Ama ni Tuhanta Jesus Kristus, naung umpasuhon tu hita ragam ni pasupasu partondion sian banua ginjang di bagasan Kristus. Dibolati do hita gabe anakna umbahen pamujian di hamuliaon ni sirajaonna, ale Jahowa, sigomgom hami, Mansai sangap do goarmu di liat portibi on. Haleluya. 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 Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami, nunga marpungu hami dison di ari pinarbadianmi, sai buhai ma pinggol dohot rohanami, asa marlas ni roha hami maningon hatam na badia i. Jala ringgas hami manimbangi dohot umpeop hatam di bagas rohanami, asa pos rohanami martangiang tu Ho. Urupi ma hami, asa huparsae hami angka ari-ari ni ngolunami na pondok i, sai pamasuk ma hami tu hangoluan saleleng ni lelengna. Pujionnami ma Ho marhite-hite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Marende hita sian Buku Ende nomor 559, ayat 1 dohot 4, Debata na songkal jala na badia. Tangihon hamu ma patik ni Debata na nienep sian Epesus 4 ayat 1. Asa ahu taringot di bagasan Tuhan i, huapoi ma hamu, parangehon hamu ma na tama, hombar tu panjouon naung songgop tu hamu. Olat ni ma sahatna. Antong rap mangido gogo ma hita tu adopan ni Debata. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 171, ayat 1 dohot 2, Tandai ma Ahu. Tatopoti ma dosanta, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami, parasi roha na sumurung, na pungu do hami di jolom, martangiang tu Ho, ndada mangasahon hatigoronnami, na mangasahon asi roham na godang i do. Sai asi ma roham mida sandok bangsonami, sesa ma dosanami saluhutna, sai sungguli ma rohanami, asa muba roha dohot pangalahoannami, ala ni Tuhan Jesus Kristus Tuhannami sipangolu hami. Amen. Tabege ma hata bagabaga taringot tu hasean ni dosa. Humophop hita gabe dosa do Ibana, so tumanda dosa dibahen Debata, asa gabe hatigoran ni Debata hita, marhitehite Ibana. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amin. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 670 ayat 1 dohot 3, tarbege soara na joujou. Tarbege soara na joujou, tongos ma sondangmi. Tung torop parbegu di na halomi, tongos ma sondangmi. Tongos ma barita na uli, mandungoi na modom i. Tongos ma barita na uli, mandungoi na modom i. Unang sai tarhit sipintu ni roham, tongos ma sondangmi. Baritahon hata hangoluan i, tongos ma sondangmi. Tongos ma barita na uli, mandungoi na modom i. Tongos ma barita na uli, mandungoi na modom i. Tabege ma hata ni Debata turpuk di ari Minggu on. Epistel di Minggunta arian on tarsurat di Jesaya 65 ayat 1 sahat tu 9. Jesaya 65 ayat 1 sahat tu 9, tajaha ma marsingkat soring. Angka na so usouso di ahu na sailaon, i do mangalului ahu nuaeng. Jala halak na so mangalului ahu na sailaon, nunga jumpangsa ahu. Ningku do tu bangso na so pajoujou goarhu na sailaon, dison do ahu, dison do ahu. Angka na mandalani dalan so denggan, mangihuthon pingkiran lomo ni roha nasida sandiri. Tu bangso na tongtong pahehe rimansu di adopanku, angka na mamele di bagasan angka porlak, jala manutung daupa di atas ni angka batu na minasak. Jala na mangan di angka liang, angka na mangan di huta babi, jala marisi hulahula hahiason angka soan nasida. Lam didok nasida dope, disi ma ho, unang jumonok ho tu ahu, ai na badia do ahu martimbangkon ho. Ingkon gabe timus di bagasan igungku do angka nasida, jala gabe api na marsigorgor manipat ari. Ida ma, tarsurat do di jolongku, ndang tagamon sip ahu, nga jolo hubalasan. Sai balasonku do tutu tu ompu nasida. Hajahatonmuna sandiri rap dohot hajahaton ni angka ompumuna, ninna Jahowa, angka na manutung daupa di punsu ni angka dolok, jala direhei ahu di atas ni angka robean. Dibahen i, suhathononku ma upa ni pambahenan nasida na jolo tu ampuan nasida i. Jala ahu parohon sian Jakkob boni, jala sian Juda sahalak sitean angka dolokku, ai ingkon jolma na hupillit i manean tano i jala angka naposongku maringanan disi. Songon i ma sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 25, ayat 1 dohot 2. Hatami ale Tuhanku. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon hinatindangkon ni donganta na sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo sahoshoshosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i. Tabege ma KurIna di Sanggar Mahasuci. Tabege ma tingting di hurianta saminggu on dohot tangiang pangondian on. Parhalado HKBP Serpong pasahathon selamat ari Minggu jala selamat mandohoti parmingguan di bagas joro dohot na patupahon parmingguan di bagasta ganup marsadasada. Laos huhut ma pasahatonnami sian parhalado selamat ulang tahun tu ruas ni huria na marulang tahun ari hatutubu dohot na marulang tahun parsaripeon di minggu on. Diramoti jala dipasupasu Tuhanta ma hita saluhutna. Sada, goar ni minggunta i ma minggu parjolo dung Trinitatis. Minggu on 19 Juni 2022, masuk ma hita tu Minggu parjolo dung Trinitatis. Trinitatis na marlapatan hasitolusadaon ni Debata Ama, Anak dohot Tondi Porbadia. Topik ni minggunta i ma, gabe anak ni Debata marhite haporseaon di Jesus Kristus. Kita adalah anak-anak Allah karena iman di dalam Yesus Kristus. Na paduahon, ruas na tamba. Mamungka ari Minggu 19 Juni 2022, nunga dijalo gabe ruas ni HKBP Serpong, A, keluarga Daniel Pasaribu, Repli Epa Lisda Sinaga, dohot sada ianakhonna, nomor register 1082. Pinda sian HKBP Sungai Pakning, Resort Dumai, Distrik 30 Riau Pesisir. Alamat Perum Nusa Loka, Jalan Flores V nomor 29, Kelurahan Lengkong Gudang Timur, Kecamatan Serpong, Kota Tangerang Selatan, masuk Wijk Sion. B, keluarga Robert Simarmata, Erika Sanjaya Rosalinda Sigiro, dohot tolu halak ianakhonna, nomor register 1083. Pinda sian HKBP Rajawali Pekanbaru, Resort Rajawali, Distrik 22 Riau. Alamat Serpong Natura City, Klaster Edelweis Net 09, Keluarga Pengasinan, Kecamatan Gunung Sindur, Kabupaten Bogor, masuk Wijk Kanaan. C, keluarga Antonius Misael Pardede, Preti Laura Listiani Siahaan, nomor register 1084. Alamat Jalan Bhayangkara 1, nomor 98, RT 02, RW 02, Kelurahan Pakujaya, Kecamatan Serpong Utara, Kota Tangerang Selatan, masuk Wijk Galilea. Nasida anak ni ruas ni HKBP Serpong. D, keluarga RNFP Adiputra Simanullang, Wipana Rumahorbo, dohot sada ianakhonna, nomor register 1085. Pinda sian HKBP Kebon Jeruk, Resort Kebon Jeruk, Jakarta Barat, Distrik 8, DKI Jakarta. Alamat Jalan H. Saan, nomor 54, RT 02, RW 03, Kampung Lio, Kelurahan Parigi, Kecamatan Pondok Aren, Kota Tangerang Selatan, masuk Wijk Betlehem. Patoluhon, naeng manjalo pasupasu parbagason. A, tingting paduahon. Naeng manjalo pasupasu parbagason i ma Yosua Hasiholan Hutapea, ruas ni GPIB Gloria Bekasi, ianakhon ni Amang Hasudungan Hutapea na hinan, Inang H.E. Hartati Sinaga, alamat Jalan Nuri 2, Blok A6, nomor 6, RT 002, RW 008, Kota Bekasi, dohot Lumongga Ursula Aritonang, anggota Jemaat HKBP Serpong, Resort Serpong, boru ni Amang Ricardo T. Aritonang, Inang Rusmiati Nainggolan. Alamat Jalan Rawabuntu Selatan, Blok F1, nomor 29, BSD City, masuk Wijk Sion. Pasupasu parbagason dipatupa di ari Sabtu 25 Juni 2022 pukul 08.30 WIB di GPIB Gloria Bekasi. B, tingting parjolo dohot paduahon. Naeng manjalo pasupasu parbagason i ma Benny Fernando Purba, ruas ni HKBP Serpong, Resort Serpong. Ianakhon ni Amang Cahaya Purba na hinan, Inang Risma Lumban Gaol na hinan, alamat Puri Kartika Baru, Jalan Rambutan, G6, nomor 17, masuk WIK Betlehem. Dohot Bella Setiawati, ruas ni HKBP Serpong, Resort Serpong, boru ni Bapak Lie Ban Kim, Ibu Jolan Juk almarhum, alamat Komplek Pondok Bahar Permai, Blok O, nomor 02, RT 01, RW 06, masuk WIK Galilea. Pasupasu parbagason dipatupa di ari Sabtu 25 Juni 2022 pukul 09.00 WIB di Gereja HKBP Serpong, Resort Serpong. C. Tingting parjolo. Naeng manjalo pasupasu parbagason i ma Reynaldo Sahat Samuel Hutabarat, ruas ni HKBP Serpong, Resort Serpong, ianakhon ni Amang Toni Hutabarat, Inang Ester Pangaribuan. Alamat Jalan Majapahit AA 7, 27, Klaster Batavia, Gading Serpong, WIK Ebenezer, dohot Novia Lia Selomita Silalahi, ruas ni GKI Gading Serpong. Boru ni Bapak Iwan Gunawan, Ibu Lilan Yo, alamat Cendana 8, Blok E, nomor 127, Poris Indah. Pasupasu parbagason dipatupa di ari Sabtu 2 Juli 2022 pukul 09.00 WIB di HKBP Serpong, Resort Serpong. Paopathon. Panindangion haporseaon tu parguru malua kelas khusus. Di ari on, Minggu 19 Juni 2022, di parmingguon pukul 10.30 WIB, dipatupa do panindangion haporseaon tu ualu halak parguru malua kelas khusus. Palimahon. Pangkobasion partangiangan WIK marhite online. Parhalado manosoi sude ruas ni huria di ganup WIK asa dihaburjuhon mandohoti partangiangan WIK. Songon on ma hatontuan partingkian ni partangiangan di ganup WIK na dipungka pukul 20.00 WIB. Sada, ari Rabu 22 Juni 2022, WIK Betani. Paduahon, ari Rabu 22 Juni 2022, WIK Galilea, na manjabui keluarga Tulus, Golom Parsaulian Siringoringo, Inang Hernindawati Marbun. Patoluhon, ari Kamis 25 Juni 2022, WIK Jerusalem, na manjabui keluarga Calo Sintua Juhari Pangaribuan, Inang Emelda Christine Hutagalung. Paopathon, ari Kamis 23 Juni 2022, WIK Kanaan dohot WIK Sion. Paonomhon, parmingguon di gareja. Mandok mauliate ma hita tu Tuhanta pardenggan basa i, ala ni pandemi Covid-19 nunga lam sumurut. Pamarentanta pe nunga patupa dalan na uli na denggan mangadopi pandemi on. Hombar tusi, rapot parhalado HKBP Serpong Selasa tanggal 31 Mei 2022, nunga mamutushon paboa mulai Minggu 12 Juni 2022, sada, parmingguonta di gareja patupaon opat hali. I ma pukul 06.00 WIB marhata Indonesia, pukul 08.00 WIB marhata Indonesia, pukul 10.30 WIB marhata Batak, dohot pukul 17.00 WIB marhata Indonesia. Dua, parminggu ndang pola be mangisi Google Form, jala langsung ma ro marminggu di gareja. Tolu, asa sude ruas dohot parhalado mangihuthon ruhut-ruhut ni protokol kesehatan naung ditotophon pamarentanta dohot na ditotophon garejanta, songon na tarsurat di tingting na disagihon marhite grup WA WIKTA B. Paopathon, tata cara parmingguon nanget-nanget paulakonta nama songon na masa andorang so pandemi. Pinangido ma tu ruas ni hurianta mamboan Alkitab manang Bibel, Kidung Jemaat, Buku Ende, dohot buku haporluan marminggu marsada-sada. Lima, pinangido ma asa sude parminggu unduk jala rade mandalanhon arahan ni petugas na adong. Jala tadalanhon ma aturan protokol kesehatan dohot denggan. Marusaha do hurianta asa lam denggan panghobasion tu sude parminggu, jala adong do evaluasi ganup tingki asa lam denggan sian tingki tu tingki. Papituhon, parmingguon tatap muka terbatas sekolah minggu. Patupaon ni hurianta ma parmingguon tatap muka terbatas sekolah minggu mamungka ari Minggu 5 Juni 2022 pukul 08.00 sahat 09.30. Hatorangan na ampit tajaha ma di tingting naung disagihon di grup WA ganup WIK. Paualuhon, kebaktian tatap muka terbatas remaja HKBP Serpong. Patupaon ni hurianta ma parmingguon tatap muka terbatas remaja mamungka ari Minggu 5 Juni 2022 pukul 10.30 WIB. Hatorangan na ampit tajaha ma di tingting naung disagihon di grup WA ganup WIK. Pasiahon, pendaftaran parguru malua taon ajaran 2022-2023. Pendaftaran parguru malua tu taon ajaran 2022-2023 dipaganjang sahat tu ari on Minggu 19 Juni 2022. Partangiangan pamuhai katekisasi sidi taon ajaran 2022-2023 dipatupa di ari Sabtu, 25 Juni 2022, pukul 17.00 WIB maringanan di gareja. Dipangido ma asa sude parguru malua dohot duansa natorasna ro mandohoti partangiangan on. Hatorangan na ampit tajaha ma di tingting naung disagihon. Pasampuluhon, kunjungan kasih naposo HKBP Serpong. Naposo HKBP Serpong naeng patupahon kunjungan kasih tu gareja HKBP Depok 2 di ari Minggu 26 Juni 2022. Arop do roha ni pengurus asa sude naposo parsidohot di ulaon on. Jala marpungu di gareja HKBP Serpong pukul 06.30 WIB asa rampak laho borhat. Hatorangan na ampit tajaha ma di tingting naung disagihon. 11, Retreat Sekolah Minggu Horong Besar HKBP Serpong. Tatangihon jala tatonton ma jolo teaser ulaon retreat sekolah minggu on. We will stand together, stand forever. We will stand strong, standing up for God each day. We will stand strong. We will stand together, stand forever. We will stand strong, standing up for God each day. We will stand strong. Horas Amang, horas Inang, horas dongan-dongan sekolah minggu. Ada berita gembira nih. Tahun ini, seksi sekolah minggu akan mengadakan retreat tatap muka untuk anak sekolah minggu di Horong Besar loh. Wah, senang sekali ya. Akhirnya kita bisa belajar firman Tuhan sambil ber-have fun lagi dengan dongan-dongan sekolah minggu. Tema Tema retreat kita pada tahun ini disesuaikan dengan tema HKBP 2022, yaitu kesehatian. Temanya adalah One Heart, One Spirit, Will Be Stronger, dan subtemanya adalah Anak-anak sekolah minggu bersama-sama bangkit dan kuat setelah pandemi COVID-19. Ise na dohot tu retret on? Na dohot tu retret on i ma angka kalas opat, kalas lima, dohot kalas onom SD. Andigan ma patupaonna? Retret on patupa ari Sabtu dohot ari Minggu, tanggal 2 sahat tu 3 bulan Juli taon 2022. Dia ma ingananna? Retret on maringanan di Agape Hotel Megamendung Puncak. Apa sih kegiatan di retret ini? Kegiatannya banyak, antara lain sesi atau materi sesuai tema yang akan dibawakan oleh Pak Daniel. Ada games kebersamaan, belajar firman Tuhan, dan have fun, dan lain-lain. Pastinya akan menyenangkan loh. Dongan-dongan yang sudah mendaftar sudah banyak loh. Dan pendaftaran sudah ditutup tanggal 12 Juni 2022 yang lalu. Bakal seru ini sepertinya. Dongan-dongan, jangan lupa untuk tetap disiplin memakai masker di semua kegiatan dan rajin mencuci tangan atau menggunakan hand sanitizer selama mengikuti kegiatan retret ini ya. Dan jangan lupa untuk selalu mengikuti arahan kakak dan abang guru sekolah minggu. Untuk informasi lebih lengkap mengenai keberangkatan, perlengkapan, dan yang lain-lain akan diumumkan di grup WA kelas 4, 5, dan 6. Sudah gak sabar deh mengikuti retret ini. Sampai jumpa dongan-dongan di retret sekolah minggu HKBP Serpong. Mauliate, Tuhan Yesus memberkati. Dadah. Songon i ma soara ni tingting di minggunta sadari on. Tingting parhepengon boi ma tajaha di laporan parhepengon naung disagihon tu hita marhite WA grup di ganup wikta. Tapasada ma rohanta, martangiang ma hita. Hupuji, hupasangap hami ma goarmu na badia i di minggu sadari on. Marningot hami asi dohot holong ni roham. Diramoti Ho do hami di na saminggu on, dilehon Ho do gogo dohot hahipason, boi sonang hami, boi marlas ni roha hami mangula siulaonnami. Nuaeng pe ro do hami marsadasada tu jolom na badia i, laho mamuji pasangap goarmu marhite pujipujian, marhite ende dohot tangiangnami. Sai jalo ma i Tuhan, gabe boi peleannami mamuji pasangaphon goarmu na badia i. Di arian on huboan hami ma di bagas tangiangnami ruasmu na tamba di huriam HKBP Serpong. I ma keluarga Amang Daniel Pasaribu, keluarga Amang Robert Simamora, keluarga Amang Antonius, keluarga Amang RNFP Adiputra, dohot sude keluarga nang dakdanak. Anggiat ma boi nasida gabe ruas na mangolu, na proaktif di huriam HKBP Serpong. Pasupasu nang sude jemaatmu HKBP Serpong na pungu di jorom on saonari, manang na di jabu, manang na di pardalanan, lehon hahipason dohot gogo, ganjang ni umur, jala tambai angka pasupasu jampalan na lomak tu ganup keluarga. Martangiang do hami Tuhan di anakkon ni huriam naung lulus sian SD, SMP, SMA, nang laho melanjuthon tu perguruan tinggi. Dongani, ajari, patau hami natuatuana dohot di anakkonnami. patudu dalan tu dia nasida dapot sikola na denggan. Pos situtu do rohanami angka natoras ni dakdanak. Ndang adong mabiar rohanami, ala tangkas huboto hami, ndang adong na so tarpatupa Ho. Anggiat ma nasida boi diterima di sikola naung mendaftar. Jala boi ma Tuhan, gabe las ni roha ma on di anakkonnami nang di angka natoras nasida. Jala pos situtu rohanami, di tingki on maima do hami hasil ujian UTBK. Anggiat ma Tuhan boi lulus nasida. Jala diterima di angka perguruan tinggi sesuai dohot cita-cita ni angka ruasmi. Pos situtu rohanami Tuhan, tu Ho do hami ro marhaporusan, tu Ho do ro hami mangalualu, Ho do hujou hami. Ndang adong biar di bagas rohanami angka natuatua, lehononmu do na dumenggan tu ganup di anakkonnami. Asa boi ma nasida Tuhan marlas ni roha, semangat nasida laho mandalani parsingkolaanna. Jala di angka na kuliah pe Tuhan pasupasu nasida, pargogoi parbisuhi, asa boi diihuthon nasida angka parkuliahan na denggan, gabe boi singkop di tingkina. Suang songon i angka naposo ni huriam na mangalului karejo, patudu ma dalan parkarejoan nasida. Na so dapot rongkap dope Tuhan, Ho ma na patuduhon rongkap nasida. Anggiat marhite i boi marlas ni roha nasida nang natuatuana. Di dongannami, ala ni pandemi adong na tarpuruk ekonomi manang na mago parkarejoanna. Urupi nasida Tuhan, asa boi bangkit ekonomi dohot usaha nasida. Unang loas nasida mandele manang manimbil sian dalanmu. Alai papos roha nasida, lehononmu do dalan na dumenggan, jala pasupasuonmu na niula tangan nasida molo ro nasida mangalualu tu Ho. Jala molo adong Tuhan di ruasmi na mangadopi hamaolon marhite angka na masa di tongatonga ni parngulmiton ni ngoluna, urupi Tuhan, pasingkop asa boi gabe mardame sonang mamuji pasangap goarmu na badia i. Di dongannami na marsahit di jabu manang di rumah sakit, pasupasu Tuhan obat na pangan nasida, gabe boi mangkorhon hamalumon tu pamatang nasida, asa boi hami rap muse marpungu mamuji pasangap goarmu na badia i. Pasupasu nang pamarentanami sian ginjang sahat tu na terendah, asa boi nasida bijaksana jala marbisuk lam mambuat angka keputusan na dumenggan, asa boi lam maju negaranami on. Pasupasu nang di anakkon ni huriam naeng manjalo parbagason pamasumasuon sian huriam. Lehon ari na torang dohot hasehaton, asa boi mardalan rangkaian acara adat na dohot denggan, jala boi keluarga na imbaru i gabe keluarga na mabiar mida Ho. Suang songon i program di huriam, program diakonia, marturia, koinonia, asa boi mardalan dohot denggan, mangido hami Tuhan, Ho ma na jongjong di tongatonga ni angka pengurus. Gabe boi ma marhite angka program i marmulia goarmu. Di tingki on pe Tuhan, amang panditanami na laho pasahathon barita na uli tu hami ruasmu. Pasupasu ma amang pandita dohot keluarga, asa boi ma dipasahat dohot denggan, jala boi suan tu rohanami na umbegesa, jala gabe boi bohalnami di parngulmiton ni ngolunami. Ajari hami mangulahon di ganup marsadasada, di ganup bagasnami be. Boi ma tarulahon hami i hatami na suan di bagas rohanami. gabe lam huantusi ma asi dohot lomo ni roham. On ma Tuhan tangiang elekelek nami tu Ho. Holan marhite Tuhan Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Amen. Tabege ma koor sian Ama Jeton, Marlojong do Soluta i. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 656 ayat 1 sahat seterusna. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti angka ateate nang pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Hata ni Debata na gabe turpuk jamita di parmingguonta di bagasan sadari on, i ma na dienet sian surat ni apostel Paulus tu huria Galatia, bindu 3 ayat 23 ro di ayat 29. Galatia bindu 3 ayat 23 ro di ayat 29, songon on ma tarsurat disi. Alai tagan so ro haporseaon tarhurung do hita di bagasan patik jala dihinsu. Managam haporseaon na naeng patandahonon dope. Asa gabe songon siparorot do patik i mamboan hita tu Kristus, asa sian haporseaon hita dipintori. Alai dung ro haporseaon i, ndang be ginomgoman ni siparorot i hita. Ai saluhut do hamu anak ni Debata marhitehite haporseaon di Jesus Kristus, ai Kristus i do diparuloshon hamu, sude hamu naung tardidi tu bagasan Kristus. Ndang mardia imbar disi Jahudi manang Gorik, hatoban manang anak mata, baoa manang parompuan, ai sada do hamu saluhutna di bagasan Kristus Jesus. Alai anggo Kristus nampuna hamu, pinompar ni Abraham do hamu antong, jala panean mangihuthon bagabaga i. Sahat disi ma sahat ni turpuk i. Huria ni Tuhanta na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, di bagasan pangantusionta sisaonnari, di dalam pemahaman kita, yang pertama sekali kita diperhadapkan terhadap satu pemahaman di tengah-tengah kehidupan kita yang sering kita jumpai, bahwa ternyata salah satu sikap manusia yang paling sulit untuk diubah di dalam kehidupannya adalah sikap fanatik. Fanatik adalah sikap yang mengidolakan, mengagumkan, atau mempertahankan suatu prinsip yang tertutup terhadap perbedaan dengan pihak yang lain atau orang yang lain. Bahkan secara ekstrim, orang yang fanatik tidak pernah mau memandang orang lain atau kebenaran yang lain, karena baginya dia yang paling benar dan yang lain itu adalah salah. Dan pada akhirnya orang yang jatuh di dalam sikap kefanatikan terhadap sesuatu, dia akan cenderung menjadi orang-orang yang arogan. Alani i angka damang dainang na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, demikianlah konteks jemaat di Galatia yang di mana Paulus berkata, di mana Paulus memberikan suratnya kepada jemaat ini untuk melawan para pengajar-pengajar palsu, untuk melawan para pengajar-pengajar palsu yang menanamkan betapa pentingnya parsunaton dohot mangulahon patik manang hukum Taurat i. Di bagasan kefanatikan yang demikian, di dalam pasal yang ketiga, ternyata Paulus berseberangan dengan mereka yang menekankan peraturan dan legalitas dari hukum Taurat itu di tengah-tengah kehidupan mereka. Karena bagi Paulus bahwa baginya pengalaman spiritual yang berpadanan dengan kitab suci merupakan hal yang sangat penting dan mendasar, bukan aturan-aturan formal yang sebagaimana dipahami oleh orang-orang percaya di Galatia yang berlatar belakang orang-orang Jahudi. Oleh karena itu, Bapak, Ibu, Saudara-saudari, dipaingot ma hita di bagasan turpuk on bahwa secara tegas Rasul Paulus mengingatkan songon dia do perlawanan manang songon dia do sikap na dipataridahon Apostel Paulus di bagasan turpukta on na marharoroan ma i marhite sada status na dilehon tu angka na porsea, i ma status sebagai anak-anak Allah. Tontu di bagasan i ma dipataru hita di bagasan turpuk on adong ma tolu na mandasori yang mau disampaikan oleh Rasul Paulus tu hita di bagasan minggu sadari on. Na parjolo ma i dipataridahon Rasul Paulus ma di hita, aha do kaitan ni ngolunta sisaonnari, aha do kaitan ni ngolu ni huria i dohot si Abraham. Kita melihat di dalam Perjanjian Lama, apakah yang dijanjikan Allah kepada Abraham, bahwa Allah menjanjikan supaya kehidupan Abraham itu, dia memiliki banyak keturunan, dia menjadi berkat bagi orang yang lain. Asa gabe pasupasu do ngolu ni si Abraham tu liat portibi on, jala janji i do, janji yang sama yang Allah berikan juga kepada kita, bahwa gereja, bahwa umat percaya, disi ma ibana gabe dipangke Debata ma ngolu ni huria i, gabe dipangke Debata ma ngolu ni angka na porsea i, gabe pasupasu tu angka na humaliang hita. Jala i do na sai jotjot dipataridahon di tongatonga ni hurianta HKBP, bahwa HKBP itu menjadi berkat bagi dunia. Menjadi berkat bagi dunia tentu tidak terlepas dari bahwa kita sebagai gereja, bahwa kita sebagai umat Allah, gabe ambil bagian ma hita di janji ni Debata tu si Abraham, jala janji i do nang na sahat di tongatonga ni ngolu parhuriaonta sisaonnari. Tontu di bagasan i maralo do i tu patik ni halak Jahudi. Maralo do i tu pangantusion ni halak Jahudi, molo di bagasan pangantusion nasida yang dinamakan itu sebagai anak Abraham adalah yang secara jasmani dia melakukan parsunaton secara pardagingon dan juga melakukan hukum-hukum Taurat dan juga hukum-hukum kejahudian. Tontu di bagasan i do dipataru hita tu bagasan sada na pataruhon ngolunta, songon dia do hita di bagasan ngolu sisaonnari, bahwa yang bertentangan yang dipahami oleh Rasul Paulus di dalam suratnya kepada jemaat Galatia. Tontu disi ma pandangan ni Rasul Paulus dipataridahon marhite sada penggambaran bahwa syarat kita menjadi anak-anak Allah ndang holan marhite na mangulahon patik, ndang holan marhite melakukan parsunaton di tongatonga ni parngoluon siganup ari. Alai gabe dipataridahon Rasul Paulus ma bahwa syarat kita menjadi anak-anak Allah adalah di dalam penggambaran janji Allah di tengah-tengah hidup orang yang percaya. Jala di bagasan i ma na paduahon Rasul Paulus juga menegaskan bahwa hidup dari imanlah yang membuat setiap orang percaya menjadi anak-anak dan keturunan Abraham. Tontu dohot jempek dohononta ma, ndang sian parmudaron, ndang sian pardagingon hapena sarombang ngolunta i gabe keturunan para anak-anak Abraham di dalam kehidupan setiap hari. Alani di bagasan dia do di bagasan na tahaporseai. Di bagasan na tahaporseai i ma Jesus Kristus na paluahon hita, tontu i do sada penekanan bahwa kita memahami sebagai orang-orang yang diselamatkan, kita percaya dan kita mengimani Kristus itu adalah satu-satunya jalan keselamatan. Huria ni Tuhanta na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, sikap na patoluhon yang ditekankan oleh Rasul Paulus, dia menekankan dan menegaskan bahwa dasar hukum Taurat bukanlah iman, tetapi usaha dan perbuatan. Tontu i do na disoarahon marhite ayat 23 dohot ayat 24 i. Bahwa ternyata Rasul Paulus begitu mengapresiasi, begitu menghargai keberadaan hukum Taurat itu yang berlaku di tengah-tengah kehidupan umat percaya. Hal itu tentu saja mengidentikan bagaimana kehidupan gereja, bagaimana kehidupan umat yang selalu diperhadapkan dengan realitas kehidupan setiap hari. Songon dia do mananda i, tontu boi do i idaonta marhite di bindu na paduahon ayat 16 didok songon on. Alai on do huboto hami, sian haporseaon di Jesus Kristus sambing do dapotan hapintoron jolma, ndada sian ulaon patik. Dibahen i, nang hami gabe porsea di Kristus i, Jesus i, asa dipintori hami sian haporseaon di Kristus i, ndada sian ulaon patik. Ai ndang dapotan hapintoron nasa na mardaging anggo sian ulaon patik i. Boasa didokkon apostel Paulus marhite bindu 2 ayat 16 on? Dia menggambarkan bahwa orang-orang yang hidup, yang melakukan hukum Taurat itu, boi do i gabe sada penggambaran di tonga-tonga ni ngolu ni angka na porsea, bahwa di dalam pemahaman Rasul Paulus, di dalam pemahamannya, dia memberikan satu penggambaran bahwa dari 613 hukum-hukum kejahudian, tontu dibagi do i di bagasan dua bagian. Songon dia ma parsagina, 365 ma i songon sada parenta yang harus dilakukan, mau tidak mau, suka tidak mau, ke-365 hukum itu harus dilakukan secara benar. Jala bagian na paduahon 248 ma i yang berbentuk larangan-larangan di tengah-tengah kehidupan orang yang percaya. Tontu marhite godang ni angka hukum-hukum i, godang ni angka aturan i di tonga-tonga ni parngoluon ni angka huria na parjolo, apakah yang terjadi di tengah-tengah jemaat? Ternyata dengan begitu banyaknya hukum-hukum yang berlaku di dalam kehidupan gereja, ternyata itu semakin membuat tembok pemisah yang begitu besar antara Yahudi dan non-Yahudi, antara Yahudi dan Yunani, antara yang bersunat dan yang tidak bersunat, antara laki-laki dan perempuan. Tontu marhite i do dipataridahon penggambaran bahwa hukum-hukum yang terjadi di tengah-tengah umat percaya, tontu dilapati jala diantusi Rasul Paulus ma i di bagasan turpukta on, bahwa ketika dia mengapresiasi itu sebagai satu Taurat yang harus dijalankan, alai dipatorang ibana do, ndang i na paluahon ngolu ni angka na porsea. Ndang i na paluahon ketika melakukan ke-613 hukum-hukum itu di dalam tradisi gereja, ndang i na paluahon ngolu ni angka na porsea. Alai dipaulak ibana ma tu bagasan sada pangantusion songon naung talapati marhite na dipintori Debata hita marhite haporseaonta. Allah membenarkan kita di dalam iman kepercayaan kita. Tontu di dia do hita dipintori Debata? Di dalam keberdosaan kita sebagai orang-orang yang dikasihi-Nya. Rasul Paulus menunjukkan bagaimana hukum Taurat itu tidak menyelamatkan, tetapi dia berfungsi sebagai penuntun. Molo didok punguan Ama Jetun nangkaningan, gereja itu sebagai simbol kapal kita menuju kepada surga, tontu dipataridahon marhite gombaran ni Rasul Paulus bahwa patik itu, hukum Taurat itu sebagai penuntun kita kepada keselamatan itu sendiri. Marhite i do dipataridahon di tonga-tonga ni parngoluonta, antong dohononta ma, dengan kehadiran Kristus di tengah-tengah hidup orang percaya, Yesus Kristus itu menjadi pusat, Dia menjadi sentral iman kita, dan kepada Kristuslah yang sudah menggenapi hukum Taurat itu sendiri. Kristus i do gabe penggenapan di dalam hukum-hukum yang dilakukan oleh gereja dan orang-orang Yahudi. Tontu dohononta ma, di dalam iman kita kepada Kristus adalah puncak yang membuat kita menjadi anak-anak Allah. Tontu relasi sebagai anak dan bapa, tontu disi do hita digoari. Setiap anak, orang yang paling dipercayainya adalah bapanya atau orang tuanya. Karena dia adalah orang yang paling dekat, dia adalah orang yang paling mengenal kehidupannya sendiri. Tontu di relasi hubungan sebagai bapa dan anak, tentu saja i do digombarhon kaitanta ketika kita juga berseru kepada Allah yang mencipta itu, "Ya Aba, ya Bapa." Tentu saja di dalam Kristus yang menyelamatkan kita sebagai orang-orang yang berdosa. Alani i angka damang dainang na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, tontu pangantusion na sisongon i ma bertujuan yang mau Rasul Paulus katakan ketika dia menegaskan ketiga hal yang tadi. Dia mau mengubah sikap fanatik tersebut, sikap superior orang-orang Yahudi yang dia merasa dia sebagai bangsa umat pilihan Allah, asa marhite i ma, asa gabe ngoluna i dipaulak ma bahwa kehidupan itu sendiri bukanlah terletak di dalam penekanan untuk melakukan budaya, tradisi, dan hukum-hukum kejahudian. Tontu angka damang dainang na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus. Songon dia do hita mangalapati turpuk on jala disuarahon tu hita di bagasan minggu on bahwa ketika orang-orang yang berlatar belakang, orang Kristen yang berlatar belakang Yahudi memandang rendah terhadap orang-orang Kristen yang berlatar belakang non-Yahudi. Tontu seakan-akan identitas ditentukan berdasarkan keetnisan. Identitas kekristenan didasarkan berdasarkan bagaimana orang melakukan hukum Taurat. Tontu di bagasan identitas na imbaru, dia do identitasta na imbaru, i ma di bagasan Kristus Jesus i sandiri. Tontu dohononta ma, songon halak angka na porsea, songon halak Kristen hita di bagasan ngolu sisonari, ternyata hubungan kita sebagai anak kepada Dia bukanlah bergantung dari apakah kita lahir di keluarga Kristen, apakah ompung kita dari orang yang sudah mengikut Kristus. Alai di bagasan i ma dipataridahon bahwa ketika kita memiliki identitas yang baru di dalam Kristus i, tontu dipaulak ma i songon dia do hita mangalapati pandidion naung tajalo di tonga-tonga ni parngoluonta. Tontu di bagasan huria sinuaeng, di bagasan partingkian na parpudi on, tontu marragam do angka pangantusion, bahkan jemaat HKBP terjebak dalam tanda kutip, songon dia nasida mandiskusihon manang memberikan pemahaman tentang lapatan ni sakramen manang pandidion na badia di tonga-tonga ni hurianta sisonari. Adong do na mangantusi pandidion i ingkon disornophon do, ndang dipercik. Adong do na mangantusi pandidion itu diterima saat dia sudah dewasa. Tontu di bagasan i, di bagasan di tonga-tonga ni hurianta, di tonga-tonga ni parngoluon, ngolu parhuriaonta sisonari, bahkan tidak jarang kita menemukan anggota jemaat HKBP yang ragu akan baptisan yang dia terima. Yang ragu akan baptisan yang dia terima ketika dia diberikan pemahaman bahwa baptisan percik, baptisan pandidion na dijalo tingki dakdanak, dia dipengaruhi dengan pemahaman-pemahaman di luar HKBP. Olo do dengan bangga atau dengan sombongnya misalnya seorang pemuda bersaksi mengatakan bahwa dia telah menerima baptisan ulang marhite na disornophon baptisan selam di gereja tertentu. Karena apa? Karena baptisan yang diterima di HKBP seolah-olah tidak sah. Alai mulak hita tu bagasan penetapan sakramen baptisan kudus itu, tontu dia do hadomuanna pandidion i dohot panindangion ni haporseaonta. Tontu mulak hita tu pudi satongkin, ketika kita membawa anak-anak kita ke dalam sakramen baptisan kudus. Na parjolo sahali disi dipangido do tu angka natoras asa dihajongjongkon, dihatindangkon haporseaonna tu Debata Ama, Anak, dohot Tondi Porbadia. Tontu marhite haporseaon ni natorasna do dung i pe disungkun ma tu natoras i, dipangido roham do naeng didion ianakkonmon tu bagasan goar ni Debata Ama, Anak dohot Tondi Porbadia marhite na hinaporseaanmu. I do dang i sungkun-sungkun i. Dan sungkun-sungkun yang kedua berkaitan dengan di dalam bagaimana orang tua itu hadir sebagai orang yang membimbing, menuntun dia kepada Kristus yang dia imani. Na rade do hamu mamboan ianakkonmuna on tu bagasan parguruan ni huria Kristen. Rade do dang i? Alani do angka orang tua, dengan alasan apapun, kalau dia memang warga jemaat HKBP Serpong, ketika memiliki anak sekolah minggu, hantarkan anakmu ke sekolah minggu. Hantarkan anak-anakmu ke remaja, ke naposobulung. Unang taruhon gellengmi marsikola minggu di huria di luar HKBP Serpong. Asa pangantusion di tonga-tonga ni huria i dipataridahon ma, marhite pandidion i do hita talapati ma, pandidion itu adalah sebagai simbol memutus kita dari dosa warisan. Jala pandidion i mangalehon hangoluan ro di saleleng ni lelengna, jala pandidion i gabe sangkap bona ma ngolunta dohot ngolu ni Kristus. Hita sebagai anak-anak Allah, marhite dia i dilehon tu hita Tondi Porbadia. Tontu secara sederhana dohononta ma di tonga-tonga ni parngoluonta, baik itu disornophon manang dipercik, itu adalah metode. Alana naeng dohononta, pandidion i do sada pataridahon gombaranta, gabe sarombang ma ngolu ni angka na porsea, naung manjalo pandidion di tonga-tonga ni ngolu siganup ari, asa gabe i ma nang na pataruhon parngoluonna tu bagasan sada pangantusion, bagaimana dia menghidupi baptisannya setiap saat. Unang adong songon na huboto on, ruas ni HKBP do tong, na mansai semangat ibana patorangkon naung tolu hali ibana tardidi. Na parjolo ma i di HKBP, na paduahon ma i di huria na asing dung magodang pamatangna, jala na patoluhon ma i didok ibana ma muse di Sungai Jordan, tingki laho mardalani tu Jerusalem. Apakah ini benar? Tentu saja sesuai dengan pemahaman kita, di dalam konfesi kita, di dalam pemahaman kita di tonga-tonga ni parngoluonta. Tontu di bagasan i do angka na di toru ni patik na nimaksudhon ni Rasul Paulus di bagasan surat Galatia adalah seolah-olah mengidolakan patik dan tradisi itu di tengah-tengah kehidupan mereka. Alai naeng geseron ni Rasul Paulus ma i, di dalam identitas yang baru itu, orang-orang yang bergantung kepada Kristus itu sendiri. Tontu disi do didok ibana, ndang mardia imbar be disi halak Jahudi manang Junani, hatoban manang anak mata, baoa manang parompuan, ai sada do hamu saluhutna di bagasan Kristus Jesus. Boha do hita marnida on di tonga-tonga ni budayanta sisaonnari? Mulak ma jo hita saotik tu budayanta i, tu adat istiadatta habatahonta i. Molo di Jakarta on nga adong tahe raja parhata sian angka ina? Ndang adong dope? Ayo para kaum perempuan bangkit untuk jadi raja parhata di kemudian hari. Molo ndang adong be pembatasan bahwa perbedaan jenis kelamin di dalam keselamatan itu sendiri. Tontu di bagasan i dipataridahon do bahwa tradisi dan budaya itu sendiri marhite haroro ni Injil, kabar sukacita. Injil itu menjadi menerangi budaya itu. Jala hita pe na mangulahon budayanta i, adat istiadatta i, tentu saja itu tidak bertentangan dengan apa yang kita imani. Mari kita koreksi kembali, amang inang. Di tingki masa pandemi COVID-19, dung diloas hita mangulahon angka paradaton, misalnya angka pesta unjuk, angka pesta perkawinan, dohot angka pesta-pesta na asing yang berkaitan dengan budaya, tontu adong do pergeseran, setidakna na huida songon on. Ya, terserah boi do hamu setuju manang ndang, alai pandanganku songon on ma, marhite ayat 27 dohot 28 i. Di bagasan, misalnya di bagasan pesta unjuk, ya, dirubah do manang diganti do ketika memberikan ulos, ketika mangalehon ulos tu helana manang tu helana dohot tu boruna, i do tahe, pas do tahe? Ya, ya. Ketika mau memberikan ulos hela atau ulos dari yang saudara-saudara yang lain lah. Ketika mau memberikan ulos di zaman masa pandemi, aha do na masa? Aha do tahe na dilehon? Adong ma on mambaen ulos on gabe disorpi ate, dilipat. Bahkan yang lebih drastis lagi dan yang lebih tajam lagi, ada yang menggantikan ulos itu dengan amplop. Sekarang ini menjadi kritikan bagi budaya kita. Toho dope i halak na mangulahon adat istiadat? Mulai kita bingung, ya. Ternyata di dalam pemahaman Rasul Paulus, mari kita lihat, amang inang, di dalam hal bagaimana Rasul Paulus menggambarkan iman itu, menggambarkan haporseaon i, marhite sada penggambaran bahwa kita adalah orang-orang yang diparorot. Na diparorot do hita marhite hukum Taurat, marhite Taurat i di tonga-tonga ni parngoluonta sampai kedatangan Kristus. Nunga ro Kristus i di tonga-tonga ni ngolunta, tontu sada gambaran di tonga-tonga ni ngolunta siganup ari, bahwa di dalam ayat yang 27 dikatakan, Ia, ai Kristus i do diparuloshon hamu, sude hamu naung tardidi di bagasan Kristus. Penggambaran pemakaian kata paruloshon di dalam bahasa aslinya juga memakai istilah budaya yang dipakai di dalam orang-orang Yahudi yang gampang dimengerti. Na parjolo angka halak Batak na parjolo, ulos do na gabe pakaian sehari-hari di dalam kehidupannya. Molo pakeanta sisaonnari on, ini adalah pakaian barat, yang datangnya dari barat. Anggo angka ompunta sijolo-jolo tubu, pake ulos do nasida sebagai pakaian keseharian di dalam kehidupannya. Tontu marhite penggombaran i dia menggambarkan seolah-olah orang yang menerima baptisan itu, orang yang dibaptis itu di dalam nama Allah yang Tritunggal, pakeanna na buruk i dia tanggalkan, dia buka, dia mengenakan, diparuloshon ibana ma ulos na imbaru. Dia ma i, i ma haporseaon i sandiri. Artinya ketika kita orang yang menanggalkan itu dan memakai yang baru, mengenakan Kristus di dalam kehidupannya, tontu songon i do hita nang mangantusi. Ya, ketika misalnya ulos itu disorpi, namanya tetap ulos, tetapi fungsinya bukan lagi ulos. Itu harus kita catat. Ketika ulos itu misalnya yang akan diberikan tulangnya kepada berenya, ketika itu juga harus disorpi atau digantikan dengan amplop, boi do goarna ulos, alai anggo makna ni i, ketika diuloshon tulangna i do, adong disi tangiangna. PR ma i di angka raja parhata ate, hatai hamuna ma i di angka budaya di tonga-tonga ni parngoluon. Tentu saja penggambaran ini mengisyaratkan kehidupan kita bahwa iman yang benar adalah percaya kepada Kristus itu sebagai keselamatan. Iman yang hidup adalah iman yang berbuah bagi Kristus. Lapatanna amang inang, ndang ala na taulahon angka ulaon na denggan asa gabe malua hita. Ndang ala na gabe ringgas hita ro tu bagas joro supaya kita menjadi selamat, tidak. Alai Paulus mengatakan, karena imanlah, marhite haporseaon i do yang menghasilkan kehidupan kita melakukan perbuatan-perbuatan baik. Alani i ingkon na nionjar ni haporseaon do hape ro hita tu bagasan parsombaon i. Ingkon ala nionjar ni haporseaonta do hape tu bagasan Kristus Jesus, makanya kita datang menghadap kepada Dia. Tontu i do pergantian, perubahan yang mau dikatakan oleh Rasul Paulus. Iman yang bertumbuh adalah iman yang mengetahui dan mengerti bahwa kita, kehidupan kita yang sekarang sudah tergolong sebagai anak-anak Allah. Jadi ndang adong na boi manirang i. Dia do na boi manirang i? Ketika kita meninggalkan Allah itu sendiri di dalam kehidupan kita. Tontu di bagasan parngoluonta, orang-orang yang menyatakan, menyaksikan imannya di tengah-tengah kehidupan yang sekarang, dia akan senantiasa membuahkan hasil-hasil yang lebat. Dia akan senantiasa menunjukkan bagaimana perbuatan-perbuatan baik itu di dalam kehidupan yang sekarang itu merupakan responnya marhite haporseaonna di bagasan ngolu siganup ari. Terkhusus kepada tujuh orang anak-anak kami yang akan menyatakan iman rasulinya di dalam hari ini. Sebenarnya ada tujuh orang ya kelas yang khusus. Satu orang anak kita, dia dari kelas reguler yang sudah belajar selama 1 tahun di SMA Unggul Del, dan hari ini akan disidihkan di gereja kita HKBP Serpong. Jadi halak on na pitu do, adong pitu halak on na kelas khusus, bahwa menyatakan iman itu ketika lepas sidi itu mungkin bagi beberapa orang sebagai persyaratan untuk SIM ya, surat izin menikah dengan warga jemaat HKBP. Ya, dan bukan untuk Yehezkiel ya. Bagi kakak-kakakmu ya. Amang selalu katakan bahwa proses pembelajaran ini adalah sebagai awal. Tentu saja bagaimana Anda beriman kepada Kristus ketika Anda menyatakan, "Aku percaya kepada Allah, aku percaya kepada Kristus Yesus, aku percaya kepada Roh Kudus." Tentu saja perilaku, sikap, dan tindakan yang akan Anda lakukan di kemudian hari, tentu saja melalui Allah yang Tritunggal itu akan menyertai saudara untuk mewujudnyatakan segala tindakan-tindakan baik di dalam kehidupan Anda. Bagaimana Anda akan mempertahankan iman saudara? Tentu saja iman itu akan berbuah ketika Anda juga sedia menjadi rekan sekerja Allah, mewujudnyatakan pertumbuhan itu di dalam hidup setiap hari. Dengan demikian, Anda akan menyangkal bahwa mangkatindangkon haporseaon itu bukan hanya untuk surat izin menikah, ya, kalaupun itu ada syarat untuk di partumpolon, ya. Tetapi Anda akan mempertanggungjawabkan apa yang telah Anda saksikan sebagai orang Kristen, sebagai orang yang beriman kepada Dia, kepada Allah yang Tritunggal. Proses pembelajaran dalam waktu yang begitu singkat tentu saja tidak cukup untuk melihat betapa besar luar biasanya anugerah Tuhan di dalam kehidupan saudara. Dan juga saudara tidak diberikan Allah di tengah-tengah kehidupan keluarga untuk mewujudnyatakan pekerjaan-pekerjaan di rumah atau bersama-sama dengan keluarga. Tetapi tujuan Allah mengangkat saudara sebagai anak-anak-Nya, anak-anak yang dikasihi-Nya, adalah di dalam janji Allah di dalam Abraham, dan itu juga yang dijanjikan kepada kita pada hari ini, supaya kehidupan Anda ketika sudah menyatakan imannya menjadi berkat bagi dunia, menjadi berkat bagi orang-orang di sekelilingmu, di mana pun engkau bekerja, di mana pun engkau bersekolah, melalui iman kepada Kristus akan senantiasa menuntun saudara kepada tindakan-tindakan di dalam totalitas segala perbuatan baik. Alani di hita di huria ni Tuhanta na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, na parpudi muse sai dipaingot ma hita ganup ari Minggu i. Ketika introitus itu, ketika votum itu disuarakan oleh paragenda, tentu saja hal itu mengingatkan akan baptisan kita. Hal itu mengingatkan kita terhadap baptisan yang kita terima. Ketika dikatakan paragenda marhite-hite goar ni Debata Ama, Anak dohot Tondi Porbadia, na paingothon baptisanta i do i. Marhite pandidion i do hita masuk tu bagasan parsaoran dohot Ibana. Marhite na tahaporseai, Ibana do na paluahon hita. Dan Dialah yang menjadi dasar di tengah-tengah kehidupan kita dan melihat segala perbuatan-perbuatan Allah yang Allah sudah kenakan di tengah-tengah kehidupan kita. Alai anggo Kristus nampuna hamu, pinompar ni Abraham do hamu antong, jala panean mangihuthon bagabaga i. Amang inang, kita adalah semuanya yang hadir di saat ini adalah orang-orang ahli waris, anak-anak Allah yang kita menjadi ahli warisnya di dalam segala anugerah yang Tuhan nyatakan di tengah-tengah kehidupan kita. Alani borhat ma hita di bagasan ngolunta, di bagasan haporseaon na polin mangihuthon Ibana, jala pataridahon angka parbue ni haporseaon i di tonga-tonga ni ngolu siganup ari. Dalam pasal yang kedua ayat 20 dikatakan, ndada ahu be na mangolu i nuaeng, Kristus do na mangolu di bagasan ahu. Ia mangolu pe ahu nuaeng di bagasan daging, mangolu marhite-hite haporseaon di Anak ni Debata, na mangkaholongi ahu jala na mangalehon dirina humongkop ahu. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma Tuhan rohanami di Ho di hataM na mamangkulingi hami di bagasan Minggu sadari on. Dipaingot Ho do hami ale Tuhan songon angka ianakkonMu naung tinobusMu marhite AnakMu Tuhan Jesus Kristus. Alani ale Tuhan, songon angka anak mata hami ianakkonMu hami di tonga-tonga ni parngoluonnami. Ajari ma hami ale Tuhan jala Ho ma tongtong na mandongani hami, asa tau hami ale Tuhan mangulahon saluhutna angka ulaon na denggan na pinasahatMu di tonga-tonga ni parngoluonnami. Ho ma tongtong ale Tuhan na mangarajai roha nang pingkirannami, asa mardalan ma hami ale Tuhan hombar tu lomo ni rohaM, asa di tingki mangulahon angka ulaon na denggan i hami ale Tuhan, marharoroan ma i sian haporseaonnami tu Ho. Antong pos ma rohanami mardalan hombar tu lomo ni rohaM, jala pargogoanMu hami di saluhutna i. Mangasahon goar ni AnakMu Tuhan Jesus Kristus, sihophop jala sipalua hami, martangiang hami tu Ho. Amen. Tapuji Tuhanta, marende ma hita sian Buku Ende 650, laos tapasahat ma peleanta. Dipasada holongna i saluhutna porsea i, na tarjou tu sada pangkirimon i. Kita akan masuk kepada peneguhan sidi. Kita bernyanyi dari Kidung Jemaat 402 ayat 1. Nanti yang akan disidikan berdiri di tempat bersama dengan orang tua. Di dalam nama Allah Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Amin. Saudara-saudara, orang tua dari anak-anak yang hendak disidikan hari ini, saudara menyaksikan anak-anakmu berdiri di sini, sudah selayaknyalah saudara menaikkan puji syukur kepada Tuhan atas berkat karunia-Nya yang dilimpahkan-Nya selama ini, menyertai kehidupan mereka sehingga sempat menerima firman Allah serta mengetahui jalan kehidupan. Namun demikian, hendaklah saudara mengingat dan merenungkan perlakuan saudara terhadap anak-anakmu ini, karena mereka dikaruniakan Allah bukanlah untuk sekedar menemani saudara di dalam tugas dan kehidupan keluarga saja, melainkan supaya saudara membimbing dan mengajar mereka untuk mengikuti firman Tuhan. Apakah saudara senantiasa mendoakan mereka agar jangan binasa? Dengan menyadari semua itu, patutlah saudara merendahkan diri dan memohon pengampunan dosa dari Tuhan. Marilah kita berdoa. Ya Bapa kami, Bapa dari segala bapa yang baik yang di surga maupun di dunia, dengarkanlah doa kami ini, terimalah anak-anak ini menjadi anak-anak-Mu. Kasihanilah mereka dan curahkanlah Roh Kudus kepada mereka, agar mereka menjadi murid-murid-Mu yang setia sampai selama-lamanya. Ampunilah kami atas segala kelengahan kami mendidik mereka. Janganlah biarkan mereka tersandung hingga binasa karena perlakuan kami. Kasihanilah anak-anak ini yang kami serahkan kepada-Mu dalam Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Orang tua, silakan duduk. Saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, kini saudara berdiri di hadapan Allah yang mengetahui segala apa yang terkandung di dalam hati saudara dan di hadapan jemaat ini. Saudara telah mengetahui apa yang sesuai dan yang bertentangan dengan kehendak Allah, sehingga tidak mungkin lagi engkau berdalih di hadapan pengadilan Tuhan kelak. Jikalau saudara merenungkan segala kasih karunia Tuhan yang saudara terima selama ini, patutlah saudara mengucap syukur kepada-Nya. Dan jika saudara mengingat perlakuanmu yang tidak baik selama ini, yaitu sikap yang tidak baik terhadap orang tua dan segala dosamu, seharusnyalah saudara malu dan menyesal. Datanglah kepada Yesus agar Ia menguduskan saudara dengan darah-Nya yang dicurahkan bagi orang-orang berdosa yang mengaku segala dosanya. Sebab itu, bertobatlah dan mulailah kehidupan yang baru sejak hari ini, agar engkau berjalan menuju kehidupan yang kekal. Sekarang jawablah pertanyaan-pertanyaan ini di hadapan Tuhan dan jemaat-Nya yang berkumpul di sini. Apakah saudara mengaku bahwa firman Allah yang telah saudara pelajari selama ini adalah satu-satunya jalan menuju kehidupan kekal? Ya, saya mengaku. Bersediakah saudara dengan segenap hati meninggalkan segala dosa, dan bersediakah saudara seterusnya menaati firman Allah sampai pada akhir hidupmu? Ya, saya bersedia. Bersediakah saudara menghayati iman kepercayaan yang benar itu yang disaksikan jemaat Kristen Protestan, sebagaimana terdapat dalam Perjanjian Lama dan Perjanjian Baru? Ya, saya bersedia. Jadi, saudara-saudara berjanji dengan Tuhan Yang Maha Kudus di hadapan jemaat-Nya. Hendaklah saudara setia menaati semuanya dan jangan mengingkarinya, agar imanmu semakin teguh. Marilah kita berdoa. Ya Bapa dan Allah kami, berikanlah kami Roh Kudus dalam Yesus Kristus. Kami mempersembahkan hidup kami bagi Tuhan untuk selama-lamanya. Suratkan dan materaikanlah semua yang telah kami janjikan. Sempurnakanlah pekerjaan yang Tuhan telah mulai di dalam hati dan jiwa kami. Peliharalah kami senantiasa, agar jangan ada seorang pun di antara kami yang binasa. Bimbing dan tuntunlah kami untuk memperoleh kehidupan yang kekal dalam diri Anak-Mu, Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Sekarang ikrarkanlah iman kepercayaan kita. Aku percaya kepada Allah, Bapa yang Maha Kuasa, Khalik langit dan bumi. Aku percaya kepada Yesus Kristus, Anak-Nya yang tunggal, Tuhan kita, yang dikandung daripada Roh Kudus, lahir dari anak dara Maria, yang menderita sengsara di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, mati dan dikuburkan, turun dalam kerajaan maut. Pada hari yang ketiga, bangkit pula dari antara orang mati, naik ke sorga, duduk di sebelah kanan Allah, Bapa yang Maha Kuasa. Dari sana akan datang kelak untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Aku percaya kepada Roh Kudus, adanya suatu gereja yang kudus dan am, persekutuan orang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan daging, dan hidup yang kekal. Amin. Ya, silakan duduk. Aktenya dulu, Amang, ya. Aktenya. Enggak, berdiri dulu, berdiri dulu. Yemima yang mana? Firman Tuhan kepada Yemima Sitepu. Percayalah kepada Tuhan dengan segenap hatimu, dan janganlah bersandar kepada pengertianmu sendiri. Amsal 3 ayat yang ke-5. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Firman Tuhan kepada Wida Marbun. Hai anakku, janganlah engkau menolak didikan Tuhan, dan janganlah engkau bosan akan peringatan-Nya. Amsal 3 ayat ke-11. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Terimalah berkat dari Allah Bapa, Anak-Nya Tuhan Yesus Kristus, dan Roh Kudus. Dialah yang menyertai saudara untuk melawan segala yang jahat dan menguduskan saudara untuk melakukan segala perbuatan baik. Amin. Oke, silakan. Firman Tuhan kepada Mariana Andini Purba. Tetapi carilah dahulu kerajaan Allah dan kebenaran-Nya, maka semuanya itu akan ditambahkan kepadamu. Matius 6 ayat yang ke-33. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Hana. Firman Tuhan kepada Hana Budiarti. Segala perkara dapat kutanggung di dalam Dia yang memberi kekuatan kepadaku. Filipi 4 ayat 13. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Amin. Terimalah berkat dari Allah Bapa, Anak-Nya Tuhan Yesus Kristus, dan Roh Kudus. Dialah yang senantiasa menguatkan saudara untuk melakukan segala perbuatan baik dan membimbing saudara untuk melawan segala yang jahat. Amin. Firman Tuhan kepada Carolina Eka Krista Siagian. Tetapi ia berkata, "Yang berbahagia ialah mereka yang mendengarkan firman Allah dan yang memeliharanya." Lukas 11 ayat 28. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Firman Tuhan kepada Riani Putri Melati Simanjuntak. Bawalah kami kembali kepada-Mu, ya Allah, maka kami akan kembali. Baharuilah hari-hari kami seperti dahulu kala. Ratapan 5 ayat 21. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Terimalah berkat dari Allah Bapa, Anak-Nya Tuhan Yesus Kristus, dan Roh Kudus. Dialah senantiasa yang menyertai saudara untuk melawan segala yang jahat dan menguatkan saudara untuk melakukan segala perbuatan baik. Amin. Firman Tuhan kepada William Yeheskiel Hutahaean. Ia membuat segala sesuatu indah pada waktunya. Pengkhotbah 3 ayat 11a. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Terimalah berkat dari Allah Bapa, Anak-Nya Tuhan Yesus Kristus, dan Roh Kudus. Dialah yang menyertai saudara untuk melawan segala yang jahat dan menguatkan saudara untuk melakukan segala perbuatan baik. Amin. Kita bernyanyi dari Kidung Jemaat 369A ayat 1. Yang disediakan bangkit berdiri. Saudara-saudara yang dikasihi Allah, kini saudara sudah menjadi teman sesama untuk menerima perjamuan kudus. Kamu ditebus dengan harga yang mahal. Jangan lagi memperhambakan dirimu kepada dosa dan iblis. Tuhan menyertai saudara melawan si jahat, asalkan tetap yakin dan percaya kepada-Nya, dan Ia menuntun saudara untuk masuk ke dalam kerajaan surga. Marilah kita berdoa. Bapa kami yang di surga, kasihanilah mereka yang kami serahkan kepada-Mu. Peliharalah mereka dalam Roh Kudus. Teguhkanlah mereka di dalam janji yang telah mereka ikrarkan. Kuduskanlah mereka di dalam firman-Mu, agar iman mereka menjadi nyata melalui perbuatan-perbuatannya yang baik. Amin. Kita bernyanyi dari Kidung Jemaat 400 ayat 1, Kudaki Jalan Mulia. Jemaat kami undang untuk bangkit berdiri. Tatangiangkon ma peleanta tu adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di jolom. Pasupasu ma i jala ramoti asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami, unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Mulak ma hamu di bagasan dame, jalo hamu ma pasupasu sian Debata. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amen. Kepada